Bahari jeung Habib Hasan Baharun ada orang santri dalwa jidin waktu aku sekolah Darussalam sin kebayalang ke Darussalam ya kah ada uji sidin jangan supan betakun sin bahasa Arab takallam bilogotil arabiyah walau bilogotil kocakiyah sidin ya kah jadi sini ada murid aku suruh sidin ya waladi ta'al hinak hai anakku kesini bi'ni al mismar ya kah pisuk wahai anakku tukarakan di duit bawa tukarakan aku paku mismar itu paku loh mismar paku inya ini kada tahu napa garang arti mismar betakun kada mau. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Halaman berapa? Ya, halaman 14 juz 2 lah 10 baris kata ya dari atas ke bawah. Ya. Maka yang terafdal kemudian daripada sembahyang tarawih urutannya nih ya kah urutannya kan semalam rawatib dulu lah. Rawatib lebih afdal daripada tarawih. Witir 7 lah lebih afdal. Nah anyar tarawih. Nah limbah tarawih itu apalagi urutannya lang afdal. Arti afdal itu aksaru sawaban, lebih banyak pahalanya. Yaitu sembahyang sunat duha. Sembahyang sunat duha. Nah itu jarang bahari sembahyang sugih kah? Sembahyang sugih jar, sembahyang sugih. Sekurang-kurangnya 2 rakaat duhan itu. Nah ini kalau paling banyak orang gawe nih. Kurangnya 2 rakaat itu gin untung bener muntagawi. Tapi cak orang-orang di Jawa lah, orang-orang Jawa tuh menggawi benernya sembahyang duha kayak itu tah. Ya kerasa behiri kita nih actionnya aja lang pinan apa nih. Nah sekurang-kurangnya 2 rakaat dan sekurang-kurang kamalnya itu 4 rakaat. Jadi ada lang sempurna, tapi sempurna itu gin bertingkat-tingkat. Sempurna lang paling rendah itu yaitu 4 rakaat dan yang akmal daripadanya pulang 6 rakaat dan sebanyak-banyaknya 12 rakaat jarah. Cuma lang afdal itu 8 kalau gini aja lah. Paling banyak itu 12 tapi paling afdalnya itu yaitu 8. Nah ini keluar daripada kaidah biasa, kaidah maka na aktsara fi'lan kana aktsara sawaban. Gawian itu apabila banyak juga pahalanya ya kah? Kecuali diantaranya sembahyang duha yang 12 dengan yang 8 lebih banyak pahalanya yang 8. Kenapa lebih banyak pahala yang 8? Karena Nabi paling banyak menggawi berapa? 8. Tapi Nabi pernah menggawi 12, menunjukkan 12 itu ya kah itu memadahkan sebanyak-banyak duha.
Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, in shallaita duha ashran lam yuktab alaika fi dhalikal yawm dzambun wa in shallaita hasnatai asyarata banallahu laka baitan fil jannah. Artinya jika engkau sembahyang akan sunat duha 10 rakaat, 10 rakaat, niscaya tidak disuratkan atasmu dosa pada hari itu. Jadi insya Allah hari itu karena ada dosa kita biarnya tagawi juga tah dosa kada ditulis. Nah itulah keistimewaan sembahyang duha, ya kah? Dan jika engkau sembahyangkan akan dia 12 rakaat, nah 12 ya, jadi ada hitungan sebanyak-banyak duha itu berapa? 12. Niscaya diperbuatkan bagimu rumah di dalam syurga. Kalau di dunia kada bisi rumah, jangan kada sembahyang duha. Mung kada kena maka di sini, maka di situ kada bisi rumah di dalam rumah di dalam syurga. Riwayat Baihaqi nakal. Dan ya kah Baihaqi nakal dan dalil habis. Riwayat Baihaqi nakal dan dalil 8 rakaat dan tidak dijauhkan keadaan yang 8 rakaat terafdal daripada yang 12 rakaat di sini. Tapi sini ada aja mana dalilnya yang 12, yang 8 ada juga, dan di sini malah 8 ini lebih afdal. Serta bahwasanya ia terbanyak daripadanya karena amal yang sedikit melebihi ia akan amal yang banyak pada beberapa surah. Jadi ada tak keluar kaidah amal yang sedikit melebihi daripada amal yang banyak. Bisa diantaranya ia sembahyang duha. Serta bahwasanya ia terbanyak daripada karena amal yang sedikit melebihi ia akan amal yang banyak pada beberapa surah, seperti sembahyang 2 rakaat qashar. Gitu nah, ya kah? Sembahyang 2 rakaat qashar bagi musafir apabila yang gitulah sedulna. Jangan dilihat kitabnya lah. Awas lihat kitabnya. Kita nih musafir, kita nih belayar. Orang belayar ini kan boleh sembahyang itu 4 biasa boleh. Boleh juga sembahyang itu lang 4 itu dikosor, diringkas menjadi berapa? Menjadi 2. Menjadi 2. Boleh itulah, boleh. Nah, ini kisah kosor nih, belum masalah jamak. Nah, sekarang pertanyaannya kayak ini. Afdal kosor kah? Afdal sembahyang tamam kah? Ayo. Ada boleh melihat di bawah. Ya, regu A, regu B, regu Z. Afdal sembahyang kosor kah? Afdal sembahyang tamam kah? Tamam tadi kita 4. Afdal mana ya? Hah? Afdal mana ya? Afdal kosor kah? Afdal sembahyang biasa kah? Apa artinya? Hah? Afdal kosor kah? Afdal sembahyang biasa kah? Nah, kisahnya. Amunnya perjalanan ini sungguh sangat melelahkan. Nah, amun perjalanannya ini panjang benar, lebih daripada 3 marhalah. Qashar itu kan 2 marhalah aja toh. Anggaplah 2 marhalah itu 100 kilo. Ya kak, sedangkan inya perjalanannya ini 3 marhalah, berarti 100 berapa? 50 kilo. Maka amun sudah perjalanan yang ditempuh itu 150 kilo, bagus qashar kah? Bagus kada kah? Bagus qashar. Bagus qashar. Tapi amunnya perjalanan itu pernya hanya 2 marhalah atau kurang lebih 100 kilo, lebih baik tamam kah? Lebih baik qashar kah? Lebih baik tamam, ya kah? Lebih baik tamam. Jadi amunnya kita nih pernya ke Jawa, kira-kira sampailah ke Jawa tuh 150 kilo ya. Hah? Regu A kira-kira sampai kada? Sampai kalau lah malah lebih kah?
lebih. Namun sudah kita perjalanan ke Jawa, ke Balikpapan, ke Samarinda, itu perjalanan berapa ratus kilo, bukan 150 lagi, 3 kali lipat 150. Abdul apa? Abdul Qasar. Tapi amunnya pernya kita ke sini-sini ke kandangan benar aja pernya. Kandangan berapa kandangan? 100-an. Nah, 100. Nah, lebih baik sembahyang biasa, sembahyang tamam. Ya kah? Tamam. Amunnya kita perennya amunnya kita ke Tanjung berapa? Berapa? 200. Nah, Abdul Qasar kah? Abdul kadakah? Abdul Qasar lah. 200 lah. Abdul apa tadi? Qasar. Tahu inilah. Paham lah. Inilah melajarin nah, lihat kan nah. Iya kah? Soalnya ini melajari ya. Iya julun tadi di sekolahan ada orang nih anyar belajaran di sekolahan kada tahu di nahu lagi. Orang kada tahu di nahu dilajari dapat bang. Jadi guru jaidun kalimahnya napa? Ada tahunya. Ya kah? Alamat napa, hukum napa kada tahu. Ada tahunya kada belajar. Jadi limbah itu lalu gurunya melajari. Oh nak, ya kah? Amun ada kalimat, ada batanwin, itu berarti kalimat tuh ngarannya isim. Tanda isimnya tanwin atau ba alif lam berenya ar-rajulu kalimah isim, alamat alif lam. Lalu pulang al-madrasatu alamat kalimah napa? Isim. Napa tandanya alif lam jar. Baitun kalimah napa? Isim. Alamat napa? Tanwin. Bisa kalau 5 bisa. Lalu gurunya berdiri ingatakan nah ini yang melajari nah katanya. Ini yang melajari nah. Tadi kan baru tahu kalau berarti ini tahu kalau ini melajari nah katanya. Kenapa jadi jurang dulu guru tuh? Kenapa jadi kayak itu? Apa aku ini muarban aku jar. Jangankan artinya tamat di sekolahan, ingin naik kelas saja kada tahu lagi long guru yang di bawah jar. Hanya setahun artinya pindah kada ilui lagi jar. Iya kan? Makanya teh ingatakan ini melajari nah. Iya kan? Amunnya ke Jakarta Abdul Qasar kah Abdul kadakah? Nah, ini orang mana? Kada kayak itu bang. Karena hendak minta hormati kalau ada. Tapi bisa juga gurunya lang mengakui muridnya kada. Bisa kejadian. Kada sakit. Kada sakit. Kada kayak itu Pak ulun nih berselisihan lawan orang di jembatan Kampung Melayu tuh, di jembatan Guru Sya'rani tah. Ulun nak naik, orang tuh turun. Sekalinya stop. Assalamualaikum jar. Jurang Waalaikumsalam. Pinandoka kada kajar. Jurang tuh pinandoka kada. Siapalah pian inilah jurang. Hai sudah jar. Assalamualaikum jar. Mos jar. Nah, ada jurang raja main nenek. Kayak kah? Ibu juga ada begayan lun. Jadi ulun ini rasa kada nyaman bener. Ya kah? Mbah itu terdapat pulang di Kampung Melayu. Ulun dua kawan singgah pulang orang tuh ada. Bujur-bujur lah ingat kah kada dun ini ajar. Karena dulu aja pian ini siapa yuk jar. Kayak itu karena kan ini jar. Kada ingat lagi du guruan jar. 5 takulu nama la taf'alun jar. Nah dah iyam jurang. Jadi jurang lawan kawan tuh siapa lah orang tuh jurang ulun kada pinandu. Nah iya ujar kawan itu. Sorongin bingung jar, kenapa sidin artinya mengakui ikam nih murid sidin jar. Sidin tuh malah jadi di SMP bahari jar. Sudah betul duduk di kantor Darussalam dulu bepender non guru anu ulun guru jurang rasa kada nyaman banar ini nah. Kenapa jar? Ulun jurang ada orang akui jurang ulun nih murid sidin. Ulun nih kada tahu jurang. Rasanya jurang ulun rasa kada harapan kada ingat yang do guruan sidin ini limbahnya kada ingat buka aku nih hendak bener pian guru ulun di mana di kelas mana nya ulun sambati jurang guru-guru ulun di kelas berapanya di kada ngos jar jadi jar guru tuh orang kayak nikah jar jurang kayak nikah itu anu jar kenapa yang kayak itu jar mau ada orang nang pindah anu jar lo diakuinya jadi murid aja jar oh maulah jurang kayak itu
Allah iya kan iya guru jurang bisa belajar doa salam sih karena kada pernah belajar doa salam artinya itu kada belajar doa salam makanya jurang ulun bingung ya kah kurang ajar bener guru Ripan itu ada paham tahu guru ya kah nah terus teh nah jadi mun nya kajawa Abdul Qasor kah Abdul Qasor nah ayo mana teh nah mana bacaannya seperti sembahyang 2 rakaat qasar bagi musafir apabila sampai saparnya 3 marhalah toh ya Pak 3 marhalah anggaplah semarhalah tuh 50 kilo nih lah nah berarti kan 3 marhalah berapa 150 nah amun mangkai itu jadi terabdol baginya daripada sembahyang 4 artinya abdol mana abdol sembahyang qasar 2 rakaat dibanding dengan sembahyang tamam padahal tapi amuninya hendak sembahyang tamam boleh kada boleh banyak ada rakaatnya Fatihahnya berapa kali 4 kali ya Pak nah banyak kelebihannya tapi dibanding lawan nang sembahyang qasar 2 rakaat padahal 2 rakaatnya abdol lang mana abdol qasar ya kah nah jadi ada jadi daripada kaidah tuh ada lang takaluar ya kah nah jadi terabdol baginya daripada sembahyang 4 rakaat tamam 4 rakaat tamam kenapa jadi kayak itu jar karena ada yang mewajibkan hukumnya kayak ini kenapa jadi abdul qasar karena ada mazhab lain yang mewajibkan amun sudah perjalanan itu 150 kilogram ya kah nah amun sudah 150 kilo itu bukan abdul lagi hukumnya wajib qasar tapi ada yang memadakan amun masih perjalanan itu 2 marhalah atau 100 kilo itu kada boleh qasar nah ada mana itu makanya kayak itu al khuruj min al khilaf mustahab tadi seperti 3 marhalah terabdol baginya daripada sembahyang 4 rakaat tamam dan seperti sarakaat sembahyang witir abdol daripada 2 rakaat sembahyang sunat fajarnya witir kalau urutan pak takwat lah ya kalau witir tah kan urutan semalam urutan pertama witir lah limbah itu pulang sembahyang rawatib pulang lang paling jago tuh apa salat fajar tapi salat fajar lawan witir harap mana harap witir walaupun witirnya hanya sarakaat ya kan nah ini lebih abdol lang sarakaat daripada sembahyang salat fajar 2 rakaat ya kah dan daripada 2 rakaat sembahyang tahajud ya kan lebih baik di sini sembahyang witir terabdol daripada 2 rakaat sembahyang sunat fajar dan daripada 2 rakaat sembahyang tahajud ya kan dan meringankan 2 rakaat fajar afdal daripada melanjutkan keduanya dengan tiada warid pulang kayak ini nah ya kah kayak ini nah ujar sidin sembahyang sunat fajar usolli sunnatas subhi rakaataini lillahi ta'ala sakalinya sembahyangnya ayat pindah lang handap-handap aja mana bagus lawan inya membawa ayat lang panjang-panjang lebih baik ayatnya lang pendek-pendek aja iya mun lang pendek berarti kan 2-3 ayat aja lang panjang kan banyak nih seharusnya lang banyak ini banyak pahalanya kada karena ini mau unting sembahyang pi awalil waqti amun dilawasakan kena sembahyang pardunya terlambat habis kena hilang lang awalul waqti ridwanullah yang tiada warid dan 2 rakaat sembahyang hari raya abdal daripada 2 rakaat sembahyang gerhana ya kah jadi sembahyang 2 rakaat hari raya nih bebarang aja Idul Adha atau Idul Fitri nih itu lebih abdal daripada 2 rakaat sembahyang gerhana dengan kaifiatnya kan gerhana ini 2 rakaat aja tapi di dalam 1 rakaat 2 kali berdiri ya kan jadi ayat itu membaca
4 kali, maka bingunglah mereka itu. Ya kak, ini orang sembahyang gerhana tuh kayak ya kak, gerhana tuh kayak itu modelnya nah ini rakaat pertama ini pernya ayat lang dikit aja gen. Allahu akbar ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Ya kah, wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar subhana rabbil, ternyata sami Allahu liman hamidah, bismillahirrahmanirrahim, waladdallin, pargop. Allahu akbar. Nah jadi di dalam sarokaat itu 2 kali apa tak? 2 kali berdiri. Ya kan, berarti amunnya 2 rakaat jadi 4 mana? Abdul lawan sembahyang hari raya. Abdul sembahyang hari raya. Makanya orang sembahyang hari raya tuh banyak bener orang sembahyang. Lang kada bisa sembahyang wajib tuh 4 jam sembahyang hari itu. Kenapa? Abdul. Abdul. Mbak Susiku setahun 2 kali ya. Daripada 2 rakaat sembahyang gerhana dengan kaifiatnya yang sempurna. Ini sembahyang gerhana nih kayak itulah wadah kita nih. Nah ini dikit suka kalahan sedikit daerah kita nih. Padahal Serambi nih, Serambi Mekah ke sana hanya seram. Ya kayaknya dengan kaifiatnya. Jadi orang lang sembahyang gerhana nih lang ayat pertama tuh suratul Baqarah. Ayatnya berapa juz? Hampir 3 juz lah. Nah, surah lang kedua Ali Imran, surah lang ketiga An-Nisa kah? Surah lang keempat Al-Maidah. Maka lucutlah mereka itu. Kayak itu lang aturannya bujo. Ruku membaca subhana rabbiyal azimi kurang lebih 100 ayat. Dah. Ya kah? Tapi walaupun mangkaya itu dibanding dengan 2 hari raya, abdul sembahyang 2 hari raya. Sepakat aja ikam kayak itu tak? Ya kan? Dan memperhubungkan mabmadah dan istinsyak abdul daripada menceraikan keduanya. Jadi bagus ya tuh mendiingat-ingat kayak itu tak. Nah jadi orang wudu tuh kayak itu lah, nah wudu kayak itu nah buku kumur ini kan basuh kayak itu 3 ya kah? Bah itu buku kumur gogok anjir pelang masukkan air hidung 6 kali pak, tapi yang lebih abdul nah jadi gawean tuh 3 kali aja tapi jadi 6 lebih abdul dia apa disambung daripada dicerai. Jadi ada tuh misal lang sedikit gawian tapi pahalanya lebih banyak. Kata Syekh Ziyadi yang muktamad bahwasanya sebanyak-banyak sembahyang duha dan yang terabdalnya itu yaitu 8 rakaat. Ujar Bahari, ujar Guru Rasyad baharilah aku lah dulu ujar Guru Rasyad. Amalakan janangnya sembahyang duha bujur-bujur nyolu sin di sini waktu sekolah tah. Ya lah, amalakan aja insyaallah nyawa sin nyaman aja nyawa sin. Ya kan, nyaman aja nyawa sin. Nan undan lah sin. Sin bujak, undan tahu lah nyawa sin. Nda bini 2 nanganya sin. Apa jujur? Waktu di sekolahan udah bini 2 sih. Unda sih nggak bisa sekolah SD tapi unda jadi anggota dewan sih tau kah? Unda bisa sekolah SD sih tapi unda jadi anggota dewan sih. Unda masak intannya ribuan kerat sih di sini pucuk kita sekali masak intan tuh sih gosok mau upahkan unda ribuan kerat sih ya kah? Tak amalakan sih yang kayak itu ya kah? Nah amalakan melebihi ini tah ada gampangan baca duha itu kan rezeki pisama pak anzilhu amun rezeki lu di langit turunkan katanya ikan bil adi pak akhrijuhu mun di dalam tanah ya kah keluarkan intannya amasnya itu ada juga orang yang kadang mau baca doa itu jar pakakarasan bener doa itu jar memang doa kayak itu sebertaan ya kah seperti yang tersebut di dalam syarah Muhadzab Naqa daripada kebanyakan fuqaha. Maka jika ditambahi atas 8 rakaat pada hadis senghajanya lagi tahu ia akan haramnya tiada sah sembahyangnya. Sinilah menurut ini
Dan jika tiada niscaya jatuh sembahyang itu sunat mutlak. Intaha. Dan sunat hendaklah dikerjakan ia 2 rakaat 1 salam. Jadi 4 kali berarti ya lah. Jangan sidin. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah ia sembahyang duha 8 rakaat, memberi salam ia daripada tiap-tiap 2 rakaat. Riwayat Abi Daud. Dan sunat hendaklah dibaca pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah surah Asy-Syamsi nih. Asy-Syamsi wa duhaha, ya kah? Dan pada rakaat yang kedua surah Ad-Duha. Ini sembahyang ini jelas sembahyang mensyukuri nikmatnya. Kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, dan disunatkan bahwa dibaca dalam rakaat duha 2 rakaat duha itu suratul Kafirun. Nah patut ini najar. Dan suratul Ikhlas nandas numpat Syekh Ramli jajar. Numpat Syekh Ramli. Maka Bapak, maka 2 surah itu afdal daripada surah Asy-Syamsi dan surah Ad-Duha aja. Dan jika ada keduanya itu di dalam sekalipun, karena bahwasanya suratul Ikhlas itu menyamai akan sulus Quran. Pada kegampangan membaca Qul huwallah itu sama lawan sepertiga apa Quran. Makanya orang bertahlil itu membaca Qul huwallah berapa kali? 3 kali. Jadi orang bertahlil itu membaca 3 kali itu sama lawan sebigi apa? Sebigi Quran. Tapi amunnya ada orang minta bacakan sebigian Quran, jangan 3 buting Ikhlas lah. Tuntung sudah mana duitnya jar. Soalnya itu orang dasar nak minta berapa itu? Minta dasar tuntung akan. Suratul Ikhlas itu menyamai akan sulus Quran, dan surah Al-Kafirun menyamai sarubuk Quran, 1/4 Quran dengan tiada berganda. Dan waktunya kemudian daripada naik matahari segala itu sekadar tantaran tumbak. Nah itu waktu duha, berkekalan hingga rembang matahari. Jadi selama belum azan lagi zuhur masih ada waktu apa? Waktu sembahyang duha. Makanya sekolahan itu saudara salam tah bulikan sungsung. Kenapa? Kalau pindah pendokan nak sembahyang duha tipis harapan. Tapi dasar bujur kalau pindah hendak sembahyang duha sampat ya kah? Dulu aku ingat dulu waktu aku sekolah di Darussalam tah, ya kan, lagi aku di sekolah tah di musallanya tuh betatelon kantor bahari tah. Jadi limbahnya istirahat tuh sasak musalla tuh orang sembahyang Pak. Sembahyang duha aja. Dulu tah. Oh ini kan tujuh Pak. Ya kan. Inilah yang telah dijazamkan dengan dia oleh Imam Rafi'i dan yang disebutkan oleh Imam Nawawi dalam Majmu' dan Tahqiq, bahwasanya akhir waktunya hingga gelincir mata kadalang rembang-rembang kita. Kata Syekhul Islam, yaitulah yang dikehendaki dengan rembang matahari. Jadi rembang matahari itu ya gelincir. Yakni pada kalam Imam Rafi'i dan lainnya, tetapi mentakhirkan akan dia hingga tengah naik afdal, tetapi mentakhirkan dia hingga tengah naik itu afdal. Tapi sini jangan air benar, jangan matahari naik di tengah-tengah gitulah. Mentakhirkan hingga tengah naik afdal sini. Ya kurang lebih jam berapa entah, jam 10-an lah. Dan bersalahan ulama pada sunat sembahyang isyraq, adakah ia sembahyang duha atau lain daripadanya? Isyraq melainkah daripada duha, atau ia duha ia isyraq? Kata Syekh Ibnul Muqri di dalam Matan Ubab, 2 rakaat sunat isyraq itu lain daripada sembahyang duha. Jadi sembahyang belain. Jadi usolli sunatal isyraq dulu, anjarkan usolli sunatal duha lain. Dan seperti demikian itu kata Imam Al-Ghazali ya, lain. Dan Syekh Ibnu Hajar dalam Tuhfah, demikianlah ibarat Tuhfah. Dan setengah daripada sembahyang yang tidak disunatkan berjemaah itu 2 rakaat mengiringi isyraq. Kemudian daripada keluar waktu karohah, dari yaitu lain daripada sembahyang duha. Intah ada juga pulang di sini. Dan yang diiktimatkan Syekh Ramli dalam Nihayah dan Syekh Ibnu Hajar dalam Syarah Ubab, bahwasanya sembahyang sunat isyraq itulah sembahyang duha. Jadi buat orang lampang oler pas benar ini. Iya duha iya napa? Tapi menurut ahli ibadat isyraq napa? Duha.
Dan yaitulah sembahyang awabin ya. Sembahyang awabin. Jadi sembahyang awabin inilah nyari jodoh sembahyang salatul awabin ini limbah maghrib, tapi sini pendapat memadahkan ya kan. Sembahyang duha itu ya isyraq itulah yang dinamakan salat awabin. Seperti yang tersebut dalam Mustadrak riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kemudian maka 2 rakaat tawaf pulang. Karena khilaf pada wajibnya. Nah, jadi urutan-urutannya pulang limbah duha apa? Limbah duha yaitu salat tawaf. Ya tawaf tuh kayak itulah. Amun kita dah masuk ke Masjidil Haram itu disunatkan sunat apa? Tawaf. Tapi nyatakan bagi orang yang hendak tawaf. Amunnya orang kada hendak tawaf, inya koler, maka tetap aja sembahyang sunat tahiyatul masjid. Lah, nyari memang karoda ya sembahyang tahiyatul masjid situ jar. Karada ya amunnya orang kada hendak sembahyang apa? Tahiyatul masjid inya hendak tawaf, amunnya koler bang. Apalagi wihini nih. Wihini orang tawaf di Baitullah tuh kada dibolehkan lagi kecuali berpakaian apa? Berpakaian ihram. Inya kada berpakaian ihram apa? Disunatakan salat sunat tawaf disunatakan ya kah? Dan tapi urutannya sunat tawaf ini limbah sembahyang duha. Afdal sembahyang apa? Duha. Kalau di mana dalilnya jar? Dalilnya di Syarqawi ya, kalau kena ya kah? Dalilnya di kitab Syarqawi Tahrir nih. Syarqawi Tahrir. Maka 2 rakaat tawaf karena khilaf pada wajibnya. Kemudian maka 2 rakaat tahiyatul masjid karena tahakkuk sebabnya masuk masjid sudah. Maka 2 rakaat ihram haji atau umrah karena diihtimalkan bahwa tiada jatuh sebabnya. Kemudian maka 2 rakaat sunat wudu, kemudian maka sunat zawal, kemudian maka sunat mutlak. Inilah tertib padilat sembahyang sunat yang tersebut di dalam tuhfah. Nah itulah urutan-urutan itu penting lah. Urutan-urutan itu penting, jangan salah mengambil keputusan kena. Sekalinya tak ambil lang kada afdol lang dikalahkan. Syahdan hasillah sunat tahiyatul masjid dengan mengerjakan sembahyang fardu. Ini orang masuk ke masjid, sekali masuk ke masjid orang sudah sembahyangan. Jadi jaga tahiyatul masjid. Jadi aja pokoknya orang masuk masjid itu sunat tahiyatul masjid. Ya kan? Jadi aja sidin. Atau sembahyang sunat 2 rakaat sembahyang napakah? Ini orang masuk masjid. Sekali masuk masjid hari Jumat, mbak itu inya sembahyang usolli sunnatal jum'ati qobliyatan lillahi ta'ala. Jadi aja kan jadi tahiyatul masjid tuh. Jadi aja tuntutannya hilang aja, tapi pahala tahiyatul masjid sih kada dapat bang. Lang bagus tuh mah kayak apa? Lang bagus tuh gabung dua-duanya. Aku sembahyang tahiyatul masjid serta qobliyah Jumat itu pang yang bagus. Atau sembahyang sunat 2 rakaat atau lebih karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atain. Artinya apabila masuk seorang daripada kamu ke dalam masjid maka janganlah duduk ia hingga disembahyangkannya 2 rakaat ya kan, jangan duduk lo kecuali. Makanya munnya orang tak hari Jumat lah, hari Jumat kita hari Jumat limbah itu orang azan, ini orang azan limbah orang ajan. Kenapa yujar orang ajan tuh orang lang datang tuh berdirian jar ya kamu duduk katanya karena ujar Nabi amunnya masuk ke masjid jangan sembahyang dulu, jangan duduk kecuali sembahyang. Kita hendak sembahyang orang lagi paharatan apa adzan, makanya kita posisi kita berdiri kayak itu. Tak kalau macam aja orang ini jar masuk ke masjid dia kah hokon sorongonan berdiri jar orang sabar taan apa jar berduduk
ya ngarannya itu jar menyalahi orang banyak kada bagusnya tahu lang kayak itu jar kadang kayak itu Pak, soalnya amun inya duduk telanggar pulang ujar Nabi jangan duduk dulu kecuali sembahyang hendak sembahyang orang lagi napa azan bah supaya jangan kena kedua-duanya napa dulu azan jawab tapi kita jangan duduk. Jadi tuntutan tahiyatul masjid itu masih ada karena kita belum duduk lagi. Artinya apabila masuk seorang daripada kamu ke dalam masjid, maka janganlah duduk ia hingga disembahyangkannya 2 rakaat, riwayat Bukhari dan Muslim. Maka hasillah tahiyatul masjid dengan mengerjakan sembahyang 2 rakaat apapun sembahyangan. Dan jika tidak diniatkan tahiyatul masjid serta sembahyang itu sekalipun, yakni pada pihak gugur tuntutan aja Pak. Ini orang masuk ke masjid, langsung orang sembahyang qobliyah tuntutannya gugur aja, tapi pahala tahiyatul masjid ya kada dapat. Yang penting ada sembahyang, itulah penghormatan kita kepada masjid. Pada mengerjakan tahiyatul masjid serta hilang makruh meninggalkan akan dia. Jadi mun orang ke masjid kada sembahyang tahiyatul masjid itu hukumnya apa jar? Makruh. Tapi amun orang masuk ke masjid inya kada tahiyatul masjid tapi sembahyang sunat yang lainnya, kemakruhan tuh kada ada lagi. Adapun pada pihak menghasilkan pahala tahiyatul masjid, maka tak dapat tidak daripada berniat tahiyatul masjid serta sembahyang yang tersebut itu, dan tiada mengapa meniatkan tahiyatul masjid serta yang demikian itu. Boleh kada digabung? Boleh. Jadi usolli tahiyatul masjid wa raqataini min sunnatil asri qobliyatan dari gitu tah boleh kata gitu, boleh aja, karena bahwasanya tahiyatul masjid itu sunat yang tidak dimaksud bagi dirinya, bersalahan sunat yang dimaksud bagi dirinya serta seumpamanya, atau serta pardu maka itu tidak sah. Nah mun pardu gulaan diniatakan nah itu ada kawaam tahiyatul masjid lawan sembahyang pardu itu kada kawalah, maka itu tidak sah. Dan dengan demikian itu diketahui bahwasanya tahiyatul masjid tiada hasil ya dengan sarakaat sembahyang dan sembahyang jenazah. Nah itu kada kawam lah ya kah? Sembahyang jenazah itu kada termasuk tahiyatul masjid. Dan sujud napa? Sujud tilawah dan sujud syukur, dan berolang-olang tahiyatul masjid sebab berolang-olang masuk ke dalam masjid. Kita rancak masuk ke masjid, rancak juga tahiyatul masjid. Ada orang yang bulah masjid tukangnya, limbahnya ketinggalan, tukul keluar, keluar tukul, masuk ke masjid, usolli tahiyatul masjid rakaataini lillahi ta'ala, tertinggal pulang seteleng, ambil pulang seteleng, masuk ke masjid tahiyatul masjid pulang, lang aturnya setahun tak 2 tahun hanya tuntung. Seteleng tahu seteleng kada tahu kah? Seteleng tuh tangga yang kakinya 4 tah. Nah tuh seteleng ngerenya ada tukang menyuruh orang tampilkan seteleng, sekalinya orang yang disuruh ini kada tahu napa arti seteleng, sakainya di atas, sekalinya yang disuruh nih ya ke kikih kertas napa nih, kertas tukang, jadi tukang napa lang nyo cari nggak seteleng, nyo kada tahu ke seteleng ulun ini kada tahu, pokoknya napa lang ulang kada tahu berarti itu seteleng tejar, kada tahu lang seteleng nih tangga macam aja. Nah, iya kejadian kada supan betakun terbalik kayak itu iya kah? Bahari jar Habib Hasan Baharun ada orang santri dalwa isiden waktu aku sekolah Darussalam sin kebelang ke Darussalam ya kah? Ada uji sidin jangan supan betakun sin bahasa Arab takallam bilogotil arabiyah walau bilogotil qocakiyah sidin ya kah? Jadi sini ada murid aku suruh sidin ya waladi ta'al hinak, hai anakku kesini bi'ni al-mismar ya kah? Pisau, wahai anakku tukarakan di duit bawa, tukarakan aku paku. Mismar itu paku loh, mismar paku. Inya ini kada tahu napa garang ati mismar, betakun kada mau. Sampai ke pasar bingung napa tak dapat kawan, papanya wajar, ndak disuruh guru artinya nukar mismar. Napa garang mismar itu jar, jadinya kawan keropok.
Napa duit sing banyakan ditukarkannya keropok, buliknya bebeca mbak keropok. Masih macam-macam aja. Jadi kita nanti harita awalu kalimatin tasma'u minad dunya sirin. Awal-awal kalimat yang kau dengar waktu engkau lahir ke dunia wahya kalimatu azan wahya lugatul arabiyah sirin. Ya kah? Wa akhiru kalimatin ya kah? Lang satasma'u fid dunya, dan akhir kalimat yang engkau dengar di dunia ini adalah kalimat la ilaha illallah wahya kalimatul arabiyah. Itu kalimat Arabiyah. Limada baina kalimataini kalimatul banjariyah. Kenapa di antara dua kalimat nih kalimat jadi bahasa Banjar. Nah, kayak itu. Ya, belajar ya bahasa Arab tunggu di kita. Assalamualaikum. Masuk ke asrama. Jadi jakawan. Waalaikumsalam. Adkhul. Bolehkah aku masuk? Tafadhal. Soalnya buka ke konceng ke nasi. Man akala nasi anak. Man akala nasi anak, siapa yang memakan nasi unda artinya. Jadi jakawan anak tipang. Anak bujur tipang kan ini apalah isa lah. Ada juga pendokan turun ke Batang sama mendengar acil bata tapas di Batang. Acil ini kapingin bener udah acil bisi minantu nang bisa bahasa Arab. Di pendokan iya nenek pada bekesah pendokan lawan kawan. Acil itu artinya hendak bener, artinya bisa minantu nang bisa bahasa Arab ya kah. Hai kita artinya asik, ayo kita artinya sudah melunta berdua pendokan ya kah. Tak melunta bahastilah raba diluntai sekalinya lu sangkut jadi jakawan fahuwa sangkutun. Oh fahuwa sangkutun, wah artinya kita sangkut ya kak. Jadi jelang kawan fatarikun alaina, tarik katanya. Pak ya acil bisa bahasa Arab sekali pendokan nenek lima ditarik napa do rabit juga jadi jangan sikong wawahabna lahu ishaqa yaqub ya kak. Wawah artinya namanya ya bungulinya acil mana tuh masukkan dan gugur sunat tahiyatul masjid dengan menyengaja duduk tuh ya kah, dengan menyengaja duduk. Jadi jangan duduk, makanya mun urang bang lalu kita duduk hilang sudah apa tuntutan apa tuh tahiyatul, maka kita munnya duduk makruh lalu tadi berdiri dengan menyengaja duduk lain pada keingatan. Dan jika duduk karena mengambil uduk sekalipun mempunyai wudunya di dalam masjid, ada tempat wudu dalam masjid nih berduduknya, nah hilang sudah napanya sih tahiyatul masjid. Dan demikian lagi gugur sunat tahiyatul masjid dengan lama duduk sebab lupa, ada keingatan atau jahil, tetapi tidak gugur sunatnya jika duduk ia dengan lupanya dan jahilnya serta tidak lama masanya. Astagfirullahaladzim, aku belum sembahyang tadi masjid, berdiri aja boleh aja tuh. Dan demikian lagi tidak gugur sunatnya dengan berdiri dan jika lama masanya sekalipun. Makanya tadi orang bang tadinya berdiri biar lawas bangnya. Ada apa juga limbah tuntung orang bang itu boleh aja ke tahiyatul masjid oleh pak tahu lagi melilin bangnya. Ya la salat tahu lagi ya kah aja di sini biar lawas tah anu aja dikit lagi lah dan sahdan lah. Jika lama masanya sekalipun. Masalah jika masuk orang yang dahaga ke dalam masjid tidaklah luput daripadanya tahiyatul masjid dengan duduk minum. Nah perang kayak ini nih ya kah, ini orang masuk ke masjid sekalinya orang ini kehausan lalunya minum dulu, lalu inya minum ini kan orang minum tuh disuruh apa? Disuruh duduk. Minum tuh jangan berdiri. Minum tuh jangan berdiri, duduk. Duduk. Tahu brokon itu masuk kayak brokon itu masuk kayak termasuk makan minum juga ya. Sambil berjalan ayo. Nah lalu mengkayak apa di sini nenek ya kah? Masalah jika lo masuk orang yang dahaga ke dalam masjid bahari
bahari ada ngaran silin di Jakarta, Habib Abdurrahman Bukit Duri. Ini orang tua benar nih, orang tua benar, orang alim. Habib Abdurrahman Bukit Duri ini orang alim benar, sin murid Habib Empang Bogor, ya kah? Jadi waktu haul Habib Empang Bogor, Habib Abdurrahman Bukit Duri datang sini ngaran peguruan Bang, datang silin tuha, dan silin anu kada salah rasanya silin ceramahnya, orang sudah hampir ratusan umur, begitu sin hausan limbah haus itu lalu sin minum, limbah minum itu sin berduduk lo di mana di pidium tuh duduk ke bawah lu minum sin. Nah jadi jurang tuh pemandangan yang kecil tapi sangat mengesan kada gegampangan orang tua artinya berdiri berangkat tapi silin daripada silin taman menjalankan sunnah berduduk sin belajar minum sin bagaimana anjir sin bang bedi kepada hak ada tahu lagi ratusan sudah umur. Nah kayak itu orang daripada menjalankan sunnah. Jadi mun acaraan tuh lang nyaman tuh makan lang berdudukannya ada lang makan acaraan tuh sambil apaan berdirian tapi kada tahu mun pokoknya makanannya nyaman biar ya kayak itu kah kadang-kadang ada orang lang di gedung-gedung dah. Oh ini bapak pengantenan kadang-kadang kada lagi tempat antu makannya sebertaan bapak tuh berdiri. Nah itu karena ada sunnah nabinya lalu ang itu ya kah karena ada sunnah nabi ya ulun jadi koler saja mau kada dikia orang juga nyata ya kah salah dikia orang juga beto dengan dua ya, jika masuk orang yang dahaga ke dalam masjid tidaklah luput daripadanya tahiyatul masjid dengan duduk minum air karena ozor itu ada papa tuh sini tuh anyar pulang tahiyatul karena ozor yakni karena memeliharakan daripada makruh minum air berdiri dan makruh sembahyang serta dahaga ya kan jadi kada nyaman sembahyang mau kada minum jadi itu kada papa sin balimbahnya berduduk lalu pulang sembahyang tahiyatul masjid syahadan. Nah itu kah ya dikit lagi ya kah dan demikian lagi gugur sunatnya dengan sembahyang berduduk kemudian daripada takbiratul ihram berdiri syahdan makruh. Nah gadisitulah wallahu subhanahu wa ta'ala banu kali kita lah sedikit lah asal ada orang minta tahlil. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إلى علينا الشفيع. الفاتحة. بسم الله الحمد لله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا اللهم ارحم والدينا ومشايخنا اللهم اثبنا بمحل فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه وما سبحنا وما هللنا وجميع ما تلوناه ثوابا جزيلا واجرا متقبلا واوصل اللهم ذلك الثواب الى حضر حبيبنا وشفينا وقراتنا محمد صلى الله عليه وسلم واله وصحبه وسائر الانبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين ووالدينا واولادنا واخواننا واخواتنا واعمامنا وعماتنا ومشايخنا اجمعين ثم الى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن نخص بذلك إلى روحي المرحوم محمد فبريان سهب ثم إلى روحي المرحوم صبرا شهب ثم إلى أرواح المرحوم منتكانية بنت أربع. أوصل اللهم ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له بأهل ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.